Gde u Kragujevcu ove nedelje? Spisak kulturnih i edukativnih dešavanja možete pronaći na kraju video kao i u prvom komentaru. Što se tiče predavanja, ove nedelje imamo zanimljive radionice iz marketinga, digitalni marketing u ponedeljak, kao i digitalni marketing za male preduzeće u sredu. Ako ste željeli da naučite engleski jezik, uvijek ste dobrodošli u američki kutak. U ponedeljak TED Talks, u utorak Movie i u četvrtak Share American Conversation Club. Izložbe u Kragujevcu. Ove nedelje otvaranje izložbe podvodne fotografije u ponedeljak, kao i predavanje na ovu temu u Domu omladine. A u SKC-u u utorak možete pogledati otvaranje decembarskih izložbi. U malom likovnom salonu Narodnog muzeja otvorit će se izložba grafike Crvene noći u gradu koji ne spava. U Artiumu otvaranje samostalne izložbe Aleksandra Paunkovića Viziri. Program. Ove nedelje vas očekuje premijera predstave Ženidba i udadba, kao i njena repriza u Knjaževsko-srpskom teatru, a u Domu omladine možete pogledati predstavu Nacija. U Narodnoj biblioteki vas očekuje 3 književnih veće, a to je predstavljanje knjigi Kalendar apokalipse, predstavljanje knjigi Reptil, kao i predstavljanje romana Otrov, banka i treće pismo. Muzički program. Ove nedelje kao i obično počinimo Jazz Monday u SKC. U utorak možete pogledati kvintet Altro Senso u Univerzitetskoj galeriji, a u sredu i četvrtak imate mogućnost da uživate uz DJ Night u Domu omladine. Petak je muzički dan. Ne propustite festival Estam u Knjaževsko-srpskom teatru koji organizuje Studentski kulturni centar. U Domu omladine nastupit će band Pablo Kennedy, a u drugoj Kragujevačkoj gimnaziji Kragujevački simfonijski orkestar. I kao šlag na torti u nedelju vas očekuje koncert Melodije turkijskog sveta. Prijave možete popuniti na sajtu Kancelarije za mlade ili na Facebook stranici. Vidimo se!